lekran, bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Zedi le 26 Zen. Annou toudabor konmans avek bann gran tit parey labitid. En stasyon modern pour teste transpor in ouver lo Praslin. Touzour lo sa zil, pyer fondasyon in ganny mete pour konstriksyon en nouvo depo pour lakonpannyen transpor piblik SPTC. Plizyer dimoun in kapab fer laplikasyon pour ganny en travay, sa pandan en lafwar travay ki Departman Lanplwa in organize ozordi, touzour lo Praslin. Osi dan bilten tanto, en lesey pour tenny dife abor en bato Eden Island pa'n en sikse akoz lentansite sa dife. Korporasyon Litilite Piblik, PUC, i dir ki lasesres ki pe persiste pe kontinyen met bokou presyon lo provizyon delo atraver Mahé, Praslin e osi La Digue. Nouvel an detay aprezan, seremoni louvertir en nouvo fasilite modern pour teste transpor lo Praslin bomaten. Sa fasilite baze lo zil Eve, Baie Sainte Anne. En fasilite ki anmenn plizyer nouvo servis pour fasilit bann Pralinwa ek Digwa. Apartir demen bomaten, nouvo fasilite pour teste transpor lo zil Eve pou konmans deservi manm piblik. Ti annan en seremoni bomaten kot Prezidan Wavel Ramkalawan ek Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti devwal plak linogirasyon pour sa fasilite. Sa stasyon pou kapab fer en tes alafwa, me dan en fason modern. Osi dan sa fasilite, i annan en lasal pour fer tes teori pour aprann dray, en pti lasal konferans ki bann lazans gouvernmantal i kapab servi. I pou osi annan bann servis ki pa pou bezwen depan lo stasyon Mahé e en pli bon servis teste transpor. Last week, nou ti pe teste transpor Praslin tou le semenn, of which i ti annan 40 transpor. I annan apepre 1200 transpor Praslin. So, prezan ki nou pe fer nou, vi ki lakantite transpor i pa bokou, nou pe spread sa 40 transpor ki nou ti pe, marmay ti pe rush pour fer Vandredi over 3 zour. Savedir Lendi, Merkredi ek Vandredi. Ki fer marmay kapab fer en tes en pe pli aprofondi e baze lo fe ki sa teknolozi i nouvo Praslin, zot kapab edik sa kliyan akoz petet si ou pe fail. I pli fasil kapab edik sa kliyan ler ou annan plis letan. I annan de travayer ki Pralinwa ki'n ganny formen lo prosedir sa nouvo stasyon. E pou annan de senior examiner ki sakenn pou vin Praslin tou le de semenn pour sign sertifika pour fer sir ki keksoz pe ganny fer byen. Dan sa batiman pour teste transpor, i annan trwa lasanm. Sa bann zofisye ansanm avek lezot travayer Minister Transpor ki vin travay swa Praslin oubyen La Digue pou kapab reste dan sa fasilite anler. Menm si La Digue i annan mwens transpor, sa stasyon pou osi benefisye bann Digwa. Parey i kapab arive ki en dimoun i bliye. Konnen i bliy son patant pe expired. E sa nou pou still cater for. Me selman nou pe still, e nou pe kontinyelman ankouraz dimoun pour book zot apwentman en mwan davans akoz i vin en benefis pour nou e pour kliyan. Si ou fail, ou annan letan pour kapab go back, aranze, apre ou kapab teste within sa letan avan ou patant fini. Me si ou vin dernyen moman, obviously ou pou dan problenm e ou pou kapab trouve pey 600 pour teste li. I pou annan en travayer lotorite licensing ki pou kot stasyon ki teste transpor lo zil Eve dan Lendi, Merkredi ek Vandredi ki pou aksepte bann peyman pour fasilit sa servis ki Minister pour Transpor pe ofer. In pran 18 mwan depi ki premye pyer ti ganny poze pour sa fasilite ouver ozordi. E sa proze in kout 16.73 milyon roupi. Touzour lo Praslin, premye pyer in ganny poze pour proze en nouvo depo bis lakonpannyen transpor piblik SPTC. Sa depo pou zis akote nouvo stasyon pour teste transpor lo zil Eve, lot kote semen avek Lazans Servis Tenny Dife. Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Minis pour Transpor Anthony Derjacques ti poz premye pyer e answit devwal plak linogirasyon sa depo. SPTC i anvi donn en pli bon servis bis lo Praslin e Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Jeffy Zalor, in anons en nouvo servis ki pou annan byento lo sa zil, sa se pey bis avek kart labank. I osi eksplike akoz in pran plis ki en an pour met premye pyer sa fasilite. Nou bezwen osi annan some sort of a development plan e osi ki mannyer nou pou fer sa depo. E ki mannyer i pou liaise avek nou Amitié Depot osi tou. So, apre ki nou ganny sa bann desen byen, etsetera, e ki nou finalman konn nou site mannyer pou ete, etsetera, akoz nou site in sanz enn de fwa. Pei bis ek kad laba ti enn nou bann plan. OK, anfen ki nou'n fini teste tou keksoz pour fer pei bis ek kad laba, e byento nou pou lans li lo Praslin li menm. Parey tou kou nou lans bann proze, nou lans proze QR code lo Praslin, apre nou lo Mahé, si nou pou fer menm zafer lo Praslin. Savedir ou pou servi ou kad labank, OK, ou tap lo device dan bis, i pou donn ou en tiket bis. En lesey pour tenny dife ki'n pran lo en bato, en yacht obor Eden Island, pa'n abouti donn nanryen. An vi difikilte pour tenny sa dife, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, in dir ki zot in bezwen les sa yacht kontinyen brile e evantyelman koule. Personn pa'n ganny dimal dan sa lensidan e dapre Lotorite pour Sekirite Maritim, SMSA, in napa deversman delwil dan lanmer. SFRSA in ganny alerte ver 1 er apremidi ki en yacht ti pe pran dife dan Marina Eden Island e pour asir sekirite sa landrwa, remorker ti bezwen trenn sa yacht an deor Eden Island. Dan sa demars pour sey tenny sa dife, SFRSA ti ganny sipor gard lakot, Lotorite Por ek SMSA. SMSA in dir ki tou mezir prekosyon pe ganny pran pour asire ki bato ki pe sirkile dan sa landrwa i konnen kote sa yacht in koule. Korporasyon Litilite Piblik, PUC, in dir ki sa lasesres ki pe kontinyen persiste pe met bokou presyon lo provizyon delo atraver Mahé, Praslin, osi byen ki La Digue. PUC i dir ki danm La Grog i selman 61% plen e i pe kontinyen redwir. Danm Rochon, li, i apepre 96% son kapasite. PUC i fer remarke ki lasesres sa lannen i pli pir ki lannen pase e an konsekans, serten parti Nor Mahé pe bezwen aprezan fer fas avek restriksyon delo. Pour ede, PUC pe servi plis delo sorti kot son bann stasyon desalinasyon Providence, Perseverance, osi byen ki Bel Ombre, e sitiasyon i pli pir dan Sid Mahé, kot bann larivyer i tre sek, tre ba, e dimoun laba pe fer fas avek koupir delo toulezour depi 9 er bomaten ziska 5 er apremidi. Dan son rankont regilye sa semenn, Konsey Minis in aprouv plizyer linisyativ an kontan sanzman dan ekspansyon taks biznes e i osi annan en nouvo plan stratezik pour tourizm pandan peryod 2026 a 2033, parmi lezot size ankor. Dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv desizyon pour fer lamannman lo taks biznes. Bann leksplikasyon dan sa lalwa pou vin pli kler aprezan. Warehousing ek storage of fish in osi ganny azoute konman nouvo aktivite kalifye pour egzanpsyon taks anba sekter lekonomi ble. Gouvernman pou reaste par dan Labank Devlopman Sesel ki aktyelman dan lanmen Labank Lenvestisman Eropeen ek Lazans Devlopman Franse. Sanzman pou ganny fer dan lalwa VAT, excise e osi taks biznes, taks pou reflekte restriktirasyon Lotorite Lavyasyon Sivil e kreasyon nouvo Lotorite Airport Sesel. En lot desizyon aprouve par Konsey Minis sa semenn i devlopman en stratezi tourizm krwazyer peryod 2026 a 2033 pour zer krwasans dan sa sekter anmenmtan ki adres bann konsern lanvironnman, sosyal e ekonomik. In osi annan laprouvasyon pour en nouvo polisi tourizm dirab pour Sesel pour peryod 2025 a 2035. Sa plan pou konsantre lo senk lobzektif kle: bon gouvernans, lenvestisman for e lafors travayer, proteksyon kiltir ek lanvironnman, adaptasyon avek sanzman klima e litilizasyon lenformasyon pour gid bann desizyon. Gouvernman pou bezwen amelyor kordinasyon ant bann sekter pour ede met sa plan an aksyon dan pei an antye. Finalman, apartir le 3 Zilyet sa lannen, sitwayen ek diplomat Seselwa pou ganny akse avek en nouvo lane fast track san kontak lo Erport Enternasyonal Sesel, an servan teknolozi biometrik. Sa i form parti lankourazman gouvernman pour transformasyon nimerik. Nouvo parking ki vi avek Inter Island Caises Lasose pou a dispozisyon manm piblik ki pou desann pour bann festivite lafet nasyonal ki pe deroule pandan sa wikenn. Sa landrwa parking tanporer i annan en kapasite pran 250 transpor e i pou ouver ant Dimans le 29 ziska Lendi le 30 e i pou gratwit. Sa linisyativ i annan pour bi soulaz konzesyon trafik e osi ranforsi aksesibilite pour piblik letan zot pe vin partisip dan bann aktivite lokazyon lafet nasyonal. Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, pe enplor manm piblik pour servi sa fasilite byen pandan sa moman festivite. Nou, kote SPA, mwan sirtou, nou ganny demande eski nou kapab ede dan sa moman spesifik pour kree bann parking space oubyen allowed bann parking space. Parey nou konnen, i annan bann lezot parking kot levennman pou fer, pou fermen, semen pou fermen, parking pou fermen. Kote bann dimoun ki pe desann pour partisipe, pour apresye sa lokazyon, ki bor zot pou park zot transpor. So nou, por nou diskite o nivo management ek nou board, menm o nivo minis, nou regarde, be annou, pour sa lokazyon spesifik, mon repete, pour sa lokazyon spesifik, i pou annan sekirite, enn, pour sekiriz tou bann veikil, fer sir ki napa vandalizm, ensidswit, ki annan kontrol, ki pa dimoun pou vin park, olye al kot annan parad, ou al zot pe fer tapaz, lanmizik pe bwar. Sa pa pou ganny aksepte ditou. E sa mon fer kler, sa i pa pou ganny aksepte ditou. Nou bezwen annan en sistenm ki mars byen dan lentere tou dimoun. E nou, nou por, dan SPA, ki pe devlope, ki'n finans sa landrwa, nou pe met ozordi disponibilite sa parking avek piblik pandan nou lafet nasyonal 49 an lendepandans. Premye akize dan ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in kontinyen demontre an kour ki ti annan zarm ki pa ti la avan, me ki'n ganny mete par ekspre dan son rezidans Mont Blanc. Ozordi ti vin lo bann levidans konsernan sa ki'n ganny dekouver dan en lasanm e plizyer kes zarm kot dan en kav a ven. Pour konmanse bomaten, Msye Valabhji ti dir ki dapre temwannyaz an kour, bann etranze ki ti inisyalman vin fer lafouy kot son rezidans ti arme e zot ti'n fini ganny akse anndan avan ki lapolis ek lezot ti vini e i sa moman ki zot in met sa bann zarm. I ti montre portre anndan sa ki i dir i son study e eksplike ki i pa posib ki zot in dekouver sak dan sa pozisyon kot zot dir, akoz plizyer dimoun i antre sorti dan son study e sak ti pou'n dan milye semen. Lo bann kes zarm ki ti swadizan dan kav a ven, i ti montre portre en gran kes zarm ki larme ti tire kot lakour ansyen Prezidan René e ki resanble en gran kes zarm ki ti an egzibit an kour ozordi. I ti montre ki toulede kes zarm i annan bann mark blan lo la e dir zot pa resanble okenn keksoz lo portre ki'n tire dan landrwa kot zot in ganny dekouver kot li. Alor pour li, sa bann kes zarm i sorti Belo. En lot pwen ki'n fer sorti i ki personn pa'n kapab dir li ki'n dekouver sa bann zarm. E la i ti lir repons en zofisye lapolis, konmkwa enn son siperyer ti dir li pran responsabilite pour sa dekouvert akoz sa bann zofisye Komisyon Anti-Koripsyon pa vini an kour. Lorganizasyon non-gouvernmantal CARE in selebre son 30yenm laniverser ki ti tonm le 12 Zen, en lakonplisman mazer dan son travay kontinyel pour anpes labi sibstans e osi bati rezilyans parmi lazenes. Ti annan alor en pti seremoni ki ti fer ansanm avek manm sa lasosyasyon, avek en group etidyan lekol primer e osi zot paran. CARE ti ganny fonde an 1995 avek bi pour sansibiliz dimoun lo labi sibstans, partikilyerman parmi bann zenn. Lo konmansman, CARE ti ganny kree konman en komite e pli tar i ti sanze an 2006 konman en kanpanny pour pli byen reflekte son bann lobzektif lannen apre lannen lo sansibilizasyon, ledikasyon e prevansyon. E la i fer li 30 an ki an egzistans. Sa lorganizasyon in tous plizyer zanfan, paran e ansenyan pandan bann lannen e i kontinyen adapte son bann stratezi pour adres bann defi labi sibstans ki pe evolye. Rita Dogley in travay direkteman avek CARE dan bann lekol e i dekrir son leksperyans. Tanzantan zot pe donn nou en pti training. E vreman, mon'n aprann en kantite. Sa ki mon'n aprann, I pa'n ed mwan zis pour konman en fasilitater, me in ed mwan dan mon travay ki mon fer konman en ansenyan. In ed mwan konpran plis lo bann danze drog ek lalkol, e ki mon'n kapab petet fer diferans dan lavi, menm pa tou, me enn de nou bann zenn ki'n pas dan mon lanmen. Menm parfwa ou dezapwente, me selman ler ou war sa enn de in sanze, i donn ou lespwar. Pandan sa bann lannen ki'n pase, CARE i osi ed zanfan ek fanmir pour permet zot ganny sa lafors e sa konfyans pour sirmont bann defi e fer bann swa an bon sante. Vis Prezidan CARE, Noella Gantier, i eksplike staz kot pei i ete lo sa kestyon lakantite zanfan ki pe servi drog. Fodre nou pran kont ki lamazorite nou zanfan dan Sesel pa servi drog. Me selman ki arive, akoz ler ou ganny en group ki tonbe, i annan bokou latansyon ki met lo la, i annan bokou regar, e prezan nou tant pour zeneralize. Me ankor, parey mon pe dir, bravo pour nou Sesel, akoz si lamazorite nou zanfan pa'n tonbe, i vedir i annan en gro travay ki'n ganny fer. En gro travay ki'n ganny fer par paran, parski premye defanser zanfan, premye protekter zanfan se paran, evidaman. Travay ki bann lekol i fer, bann lezot lazans i fer, sosyal, lasante, etsetera. E nou osi, nou'n zwe en rol enportan dan sa travay, parey mon pe dir, pour kapab protez zanfan, sovgard zot kont sa fleo, akoz nou vwar ki kantite soufrans ki anmennen. Apard ki sansibilizasyon avek bann zanfan lo danze drog, en lot pilye enportan ki CARE i fer, i lentervansyon boner pour anpes zanfan al dan drog. Bann zanfan ki pe tonbe, ki ou vwar zot annan sa bann risk ki otour zot, ki ou pe vwar pour dir zot pe al dan sa semen, fer lentervansyon. E pour sa nou travay avek bann lekol, par egzanp avek bann ansenyan, pour zot rekonnet ki bann siny, pour zot rekonnet dan zanfan, pour dir, be la, petet sa zanfan, i annan keksoz pa pe mars byen la. I annan keksoz ki pe arive, pour atrap li boner, parski ler in ariv, in ale, in en pe tro tar, i vin pli difisil. Ler nou kapab atrap sa zanfan boner, e se sa nou annan sa lot pilye ki apel early intervention. La nou fer en travay lentervansyon avek sa zanfan, ansanm avek son paran, ansanm avek lekol. E trwazyenm pilye, i lo sa kote outreach, en in-school outreach, kot sa bann zanfan, zot, petet zot in sap sa safety net ki'n mete dan ledikasyon apre lo early intervention, i still li pe ale. E prezan la ou atrap li pour fer sa travay, en lentervansyon a pli profon. E pour sa, nou servi bann lapros sport avek art pour kapab reoryant sa zanfan dan son konportman, bann konportman ki pe met li a risk, e ed li devlop en konportman ki protez son lekor e non pa met li a risk. Pandan seremoni, CARE in osi devwal son nouvo logo. Madanm Gantier i dir ki zot plan kolaborasyon avek lekol se pour revwar konteni bann progranm ki fer li vin relevan pour fer fas avek bann konsern dizour e nouvo fason fer. Bann lorganizasyon in kapab demontre diferan servis e osi promouvwar zot servis atraver en legzibisyon ki'n fer ozordi kot batiman Fon Pansyon Grand Anse Praslin. Sa lafwar travay ki Departman Lanplwa in organize, in anmenn ansanm diferan lorganizasyon travay kot zot in donn manm piblik lenformasyon lo zot lorganizasyon. Bann ki ti enterese in osi kapab fer laplikasyon pour rantre dan en lanplwa. Lorganizasyon parey lotel Raffles, PUC, Departman Lanvironnman, lapolis e plizyer lezot in la pour partaz lenformasyon lo servis ki zot ofer e ankouraz dimoun ki pe rod travay pour fer laplikasyon. An tou, in annan en ventenn zot dan sa lafwar e sorti dan gouvernman e sekter prive. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti osi pase pour vizit sa legzibisyon. Nou pe donn loportinite dimoun ki kekfwa pa zis vizit nou lofis, me selman dan zot marse e lavertisman ki nou'n fer pour zot war pour dir la nou'n anmenn kot zot la, nou'n desantralize, nou pe anmenn kot zot dan zot distrik e nou le zot servi sa loportinite si zot napa en louvraz pour zot kapab antre dan en louvraz. E sa i fer toultan avek sikse. E nou travay vreman pres avek bann establishments ki la pour nou kapab follow, pour nou kapab war ki bann lotel, par egzanp, ki'n pran dimoun, e eski sa bann dimoun ki'n apply, for example, is successful. Pa toultan ki zot successful, akoz kekfwa bann demann dimoun i le part-time hours, e lotel pe dir ou mon le full-time, e petet i dir ou koumsa, mon le fer zis en shift lizour, mon pa le travay aswar. So, mon mesaz ozordi avek bann establishments, mon pe esey dir zot adapte avek ki dimoun nou bann piblik pe demande. Par egzanp, bann dimoun ki pe dir ou i le fer shift lizour, i bann manman, i bann manman kekfwa ki zot tousel, oubyen kekfwa bann manman ki annan bann teenagers, zot le spend plis letan. So, mon mesaz ozordi avek bann establishments, letan mon pe fer mon rounds, se pour donn sa bann lankourazman pour nou readapte e regarde ki needs of the people, e annou fer nou mye pour nou kapab fer sir tou dimoun i kapab pran en louvraz. Departman Lanplwa i organiz sa aktivite en fwa par lannen an kolaborasyon avek zot bann partner. E pour sa lannen, in annan 120 louvraz ki ti pe ganny ofer dan sa lafwar. Praslin, mon kapab remarke ki bann dimoun pa tro, tro, tro kontan pour antre dan lapolis, me selman mon advise zot pour zot antre dan lapolis, zot isi Praslin, zot konn zot pti zil, e i pli bon ler nou konn nou landrwa, nou konn nou dimoun osi, nou kapab fer en bon travay akoz nou pou annan bon kominikasyon avek nou dimoun. I pa vedir bann dimoun ki vini napa, be selman nou bezwen al ver zot, al konn zot, be selman at the same time, mon ankouraz zot, i en bon loportinite dan lapolis an antye. Prezan apre zot a swazir si zot anvi vin en investigating officer, si zot anvi fer general duties e tou lezot section, zot ava swazir ki bor zot anvi ale. An prensip, nou pe eksplike ki kalite step nou pas ladan, letan nou ganny en case pour nou deal avek a sak zour. Par egzanp, kwa ki nou obzerve lo site, si nou remark bann lobstak, par egzanp, sak fwa ki nou ganny en lobstak, nou pa bouze. Savedir nou koze, nou ganny ankor en lenformasyon, nou bouz devan, nou ganny en lenformasyon ki fo, nou rekil an aryer. Basically, i sa, nou konman en zofisye lanvironnman, ki bann defi ki nou pas ladan, ki fer nou travay challenging e fer li enteresan sak zour. Ozordi, mon pe promot en pti git bann louvraz ki nou fer dan mon biro, dan mon field konman fotografer, apre dan mon field konman bann zafer printing, bann keksoz. Nou pe bouz lo en nouvo dimansyon printing, nou pe servi laser, kot nou kapab met bann portre lo bann keksoz pli red, ek bann prodwi, bann fabrik diferan, leather, dibwa, ros. Fer bonpe dimoun actually pa ti konnen pour dir sa bann keksoz i ganny fer. E mwan menm, mwan, mon enpresyonnen akoz toultan mon devlope, mon bouz lo en lot fabrik, mon bouz lo en lot fabrik, e mon war pour dir sorti pli zoli, de pli zan pli sorti pli zoli. Etidyan lekol primer Grand Anse Praslin ki ti pe vizit sa lafwar ti zwenn Minis Francourt letan ki ti pe fer son letour dan sa lafwar travay e profite pour tir portre avek li. Nature Seychelles in zwenn avek dirizan zimaz mondyal Canon e Coral Spawning Lab pour ede restor bann resif koray dan pei. Sa linisyativ i enkli en nouvo fasilite reprodiksyon travay koray lo Praslin e osi an servan bann lekipman zimaz de o kalite pour ledikasyon ek sansibilizasyon. Sa proze ki pou baze lo Praslin, kot Santak, i premye dan son kalite dan larezyon was Losean Endyen. Son bi i pou vwar devlopman en fasilite akwakiltir koray lo later ki'n ganny konsevwar pour sofgard bann ekosistenm maren Sesel kont menas sanzman klima ki pe ogmante. Se Nature Seychelles, an kolaborasyon avek lakonpannyen teknolozi mondyal ki enkli Camera, Canon e Coral Spawning Lab, en lorganizasyon sorti Langleter ki pe diriz sa proze. Sef Egzekitif pour Nature Seychelles, Nimal Shah, i eksplike akoz sa nouvo lapros reprodiksyon koray i neseser. Ou pran en koray, ou pran en bout avek e ou grandi li, ou fer li grandi. Ler in vin en serten size, ou kapab aprezan replant li dan bann landrwa kot in ganny degrade. So, ki pe arive, se ki nou pe servi menm koray touletan. E sa i apel asexual reproduction. Nou, nou le al avek sa spawning lab dan sexual reproduction, kot nou pe fer reprodiksyon koray dan laboratwar, lo later, pour nou kapab ganny plis diversite, plis kalite koray. Sa linisyativ i osi adres en defayans kle dan bann metod zardinaz koray tradisyonnel ki rezilta mankman diversite ki'n kit bokou resif vilnerab a blansisaz e lezot stres klimatik. Ler nou ti konmanse apepre 15 an pase, nou ti'n konmans avek apepre 37 lespes koray. E nou'n realize ki annan en kantite sa bann koray, nou pa kapab grandi zot anba delo, dan sa bann nursery anba delo. E pour dan dernyen apepre 10 an, nou pe servi apepre wit lespes koray. Me si nou kapab spawn oubyen reprodwir bokou kalite lespes koray dan sa laboratwar, nou kapab ganny bokou plis lespes ki donn en resif koralyen son labote avek son lenportans. Akoz dan en resif ki natirel, ki an bonn sante, ou annan santenn de lespes koray. E pour le moman, nou pe zis grandi apepre wit lespes, akoz se menm sa bann lespes ki grandi bokou pli vit dan sa bann nursery anba delo. Pour mezir sikse, nou pou gete ki kantite koray ki nou kapab reprodwir, ki bann kalite lespes ki nou war ki kekfwa i annan sa potansyel pour konbat sanzman klima. Sa i enportan akoz nou pa kapab repet menm koray ki pe mor toulezan ler i annan sa lenpak sanzman klima. Nou bezwen servi bann lot kalite koray, bann lot lespes koray, bann lot varyete koray. Akoz la pour le moman nou dan katriyenm global bleaching event. Si i annan bann lot bleaching ki pe vini, ou blansisaz koray, nou bezwen konpran sa bann koray ki nou nou'n grandi, i pou reziste sa bleaching. Msye Shah i dir ki i neseser pour met plis latansyon lo lenpak sanzman klima, vi ki Sesel i parmi bann pei ki pli ganny ekspoze avek. Se pour sa rezon i pe fer en lapel avek gouvernman e osi manm piblik pour vin devan e donn zot sipor. Nature Seychelles i en lasosyasyon. I pa en departman gouvernman, nou napa bidze. Nou pe travay dan en fason saritab. I annan volonter avek bann dimoun ki ganny peye, me selman tou nou larzan i vini atraver fundraising ki nou, nou fer. E mwan mon ti a kontan ankor demann en lapel avek gouvernman pour kontinyen siport nou e avek manm piblik pour siport tou nou bann zefor e pour donn nou valer ki sa keksoz ki nou pe fer i pour Sesel e pour tou Seselwa. Proze nouvo fasilite reprodiksyon koray lo Praslin i ekspekte konplete an Oktob sa lannen. Dan domenn lar, en artis sorti Bangladesh, Sourav Das, in met an egzibisyon son bann portre kot Libreri Nasyonal e tenm sa legzibisyon i Sesel Enkrwayab, Perdi dan Paradi, ki montre labote natirel Sesel atraver bann portre. I premye fwa ki sa artis i fer en legzibisyon parey e i swete ki bokou dimoun i ava apresye son travay. Bann lakot, lagon Tikwaz, lafore, lanatir, zannimo Sesel i parmi sa 26 portre ki fotografer Sourav Das pe montre dan son premye legzibisyon apele Sesel Enkrwayab, Perdi dan Paradi. Sourav Das i en artis vizyel pasyonnen avek 18 an leksperyans dan sekter fotografi e 6 an konman en editer video kot en stasyon televizyon satelit an Bangladesh. I annan 1 an e 5 mwan ki i pe reste Sesel. When I come to Seychelles, I feel that Seychelles is naturally beautiful and it's a powerhouse of photography. So I started doing photography. I visit so many places in Mahé Island, and when I get my off days, I never stay on my place. I go out to take some photos and videos, as I like to do this. So I was visiting the art gallery. When I saw the beautiful paintings, then I thought I should do an exhibition in Seychelles. Msye Das i dir sak zimaz I reflekte en parkour personnel ki kaptir lespri e kouler bann zil ki li e bokou dimoun i apel en paradi. I ekspekte ki touris i ava vwar ki mannyer Sesel i zoli e osi ki Seselwa i pran en moman refleksyon e santi zot fyer pour zot pei. Seychelles is naturally beautiful, and this is my dream exhibition. So I expect that when the Seychellois people and the tourists are coming to visit my exhibition, they will keep a memory in their mind how beautiful is Seychelles, and they will come back again and again to enjoy the rhythm of the sea and Nursery anba delo. E pour dan dernyen apepre 10 an, nou pe servi apepre en wit lespes koray. Me si nou kapab spawn oubyen reprodwir bokou kalite lespes koray dan sa laboratwar, nou kapab ganny bokou plis lespes ki donn en resif koralyen son labote avek son lenportans. Akoz dan en resif ki natirel, ki an bonn sante, ou annan santenn de lespes koray. E pour le moman, nou pe zis grandi apepre wit lespes, akoz sanmenm sa bann lespes ki grandi bokou pli vit dan sa bann nursery anba delo. Pour mezir sikse, nou pou gete ki kantite koray ki nou kapab reprodwir, ki bann kalite lespes ki nou war ki kekfwa i annan sa potansyel pour konbat sanzman klima. Sa i enportan akoz nou pa kapab repet menm koray ki pe mor toulezan ler i annan sa lenpak sanzman klima. Nou bezwen servi bann lot kalite koray, bann lot lespes koray, bann lot varyete koray. Akoz la pour le moman nou dan katriyenm global bleaching event. Si i annan bann lot bleaching ki pe vini, ou blansisaz koray, nou bezwen konpran se bann koray ki nou, nou'n grandi, i pou reziste sa bleaching. Msye Shah i dir ki i neseser pour met plis latansyon lo lenpak sanzman klima, vi ki Sesel i parmi bann pei ki pli ganny ekspoze avek. Se pour sa rezon i pe fer en lapel avek gouvernman e osi manm piblik pour vin devan e donn zot sipor. Nature Seychelles i en lasosyasyon. I pa en departman gouvernman, nou napa bidze. Nou pe travay dan en fason saritab. I annan volonter avek bann dimoun ki ganny peye, me selman tou nou larzan i vini atraver fundraising ki nou, nou fer. E mwan, mon ti a kontan ankor demann en lapel avek gouvernman pour kontinyen siport nou e avek manm piblik pour siport tou nou bann zefor e pour donn nou valer ki sa keksoz ki nou pe fer i pour Sesel e pour tou Seselwa. Proze nouvo fasilite reprodiksyon koray lo Praslin i ekspekte konplete an Oktob sa lannen. Dan domenn lar, en artis sorti Bangladesh, Sourav Das, in met an egzibisyon son bann portre kot Libreri Nasyonal e tenm sa legzibisyon i Sesel Enkrwayab, Perdi dan Paradi, ki montre labote natirel Sesel atraver bann portre. I premye fwa ki sa artis i fer en legzibisyon parey e i swete ki bokou dimoun i ava apresye son travay. Bann lakot, lagon tikwaz, lafore, lanatir, zannimo Sesel i parmi sa 26 portre ki fotografer Sourav Das pe montre dan son premye legzibisyon apele Sesel Enkrwayab, Perdi dan Paradi. Sourav Das i en artis vizyel pasyonnen avek 18 an leksperyans dan sekter fotografi e 6 an konman en editer video kot en stasyon televizyon satelit an Bangladesh. I annan 1 an e 5 mwan ki i pe reste Sesel. When I come to Seychelles, I feel that Seychelles is naturally beautiful and it's a powerhouse of photography. So I started doing photography. I visit so many places in Mahé Island, and when I get my off days, I never stay on my place. I go out to take some photos and videos as I like to do this. So I was visiting the art gallery. When I saw the beautiful paintings, then I thought I should do an exhibition in Seychelles. Msye Das i dir sak zimaz I reflekte en parkour personnel ki kaptir lespri e kouler bann zil ki li e bokou dimoun i apel en paradi. I ekspekte ki touris i ava vwar ki mannyer Sesel i zoli e osi ki Seselwa i pran en moman refleksyon e santi zot fyer pour zot pei. Seychelles is naturally beautiful, and this is my dream exhibition. So I expect that when the Seychellois people and the tourists are coming to visit my exhibition, they will keep a memory in their mind how beautiful is Seychelles, and they will come back again and again to enjoy the rhythm of the sea and to see the beautiful Seychelles. And the countries who don't know about Seychelles, they will be interested to visit Seychelles after seeing my exhibition. Apre sa legzibisyon, Msye Das i annan plan pour met tou son bann portre, ki enkli sa 26 portre ki pe exhibit, dan en liv. I dir ki i pou donn larzan ki i ranmase avek en orfelina isi. Dernyen zour pour vwar sa legzibisyon kot National Library i sa Vandredi le 27 Zen. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en bonn fen sware.